Oke, kita mulakan surah Luqman mulai daripada ayat 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya bunayya, wahai anakku. Innaha, sesungguhnya ia. In, jika. Takun, engkau ada. Miskola, setimbang. Nanti ya. In takun, jika ia ada. In takun, jika ia ada. Miskola, setimbang. Habbatin, satu biji. Min, daripada. Khordalin, sawi. Fatakun, maka ia ada. Fi sahra, dalam batu besar. Atau fis samawati, di langit-langit. Atau fil ardi, di bumi. Ya'ti, ia datangkan. Biha, dengannya. Allahu, oleh Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah. Latifun, amat lembut. Khabir, lagi amat mengetahui perkhabaran. Ayat 17. Ya bunayya, wahai anakku. Hakim, dirikanlah oleh engkau. As-solata, akan solat. Wa'mur, dan suruhlah oleh engkau. Bil ma'ruf, dengan yang baik. Wanha, dan laranglah oleh engkau. Anil munkar, dari kejahatan. Bracket, kemungkaran. Wasbir, dan bersabarlah oleh engkau. Dan bersabarlah oleh engkau ala, atas. Ma, apa yang. Asobaka, telah menimpa ia akan engkau.
telah menimpa ia akan engkau. Inna, sesungguhnya, zalika itu, min daripada, azmi seteguh-teguh, al-umur urusan. Dalam braket perkara yang diberatkan. Dalam braket perkara yang diberatkan. Sambung lagi, wala tusair, dan jangan engkau palingkan, dan jangan engkau palingkan, khoddaka, akan pipi engkau, linnas, kepada manusia, wala tamshi, dan jangan engkau berjalan, dan jangan engkau berjalan, fil ardi, di bumi, maraha, keadaan sombong. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia suka, kulla, akan tiap-tiap, mukhtalin, penyombong, fakhur, lagi megah diri. Ayat 19, waqsid, dan sederhanakanlah, dan sederhanakanlah oleh engkau, fi masyyika, pada perjalanan engkau, waqdud, dan rendahkanlah oleh engkau, min sautika, daripada suara engkau, inna, bahawasanya, ankarol aswati, ankaro, seburuk-buruk, aswat, suara-suara, la sautul hamir, la sautu, sungguh suara, hamir, keldai,
Saya semak semula ya, daripada ayat 16. Semak semula. Ini adalah nasihat-nasihat daripada Luqman kepada anaknya. Dan ya, nasihatnya supaya berbuat baik dengan orang tua, jangan sekutukan Allah, ya. Dan selain daripada itu, diterangkan di sini, ya bunayya, innaha intaku mithqala habatin min khardalin. Hai anakku, sesungguhnya ia, jika ia ada setimbang satu biji daripada sawi, fatakun fi sahra, ya, maka ia ada di atau dalam batu besar, au fis samawati, atau di langit-langit, au fil ardi, atau di bumi, ya'ti bihallah, ia datangkan dengannya oleh Allah. Maknanya, perbuatan yang dilakukan walaupun kecilnya seperti biji sawi terletak pula dalam batu besar, ataupun dia berada di langit atau dia berada di bumi, nanti Allah akan datangkan dia, ya, pada hari kiamat. Innallaha latifun khabir, sesungguhnya Allah amat lembut lagi amat mengetahui perkhabaran. Amat lembut tu bermaksud Allah, ya, maha seni, sehingga hal-hal yang tidak dapat dirungkai oleh akal, ya, Allah boleh lakukan. Seperti Allah lakukan kepada Nabi Yusuf, dipertemukan kepada saudara-saudaranya yang puluhan tahun ia sudah terpisah. Itulah sifat latif Allah Ta'ala, ya, seninya Allah Ta'ala. Dan dia mengetahui segala perkara. Perkhabaran itu makna segala berita, segala perkara. Jangan kita sangkakan Allah tak tahu, walaupun amal itu, kejahatan itu hanya sekecil biji sawi, ya. Ingat, Allah tidak tahu, Allah tahu, ya. Ya bunayya, wahai anakku, aqimis sholah, dirikanlah oleh engkau akan sholat. Jadi dia menasihatkan anaknya, ya, supaya mendirikan sholat. Wa'mur bil ma'ruf, dan suruhlah oleh engkau dengan, ya, berbuat baik atau dengan kebaikan. Wanha anil munkar, dan laranglah oleh engkau dari kejahatan atau kemungkaran. Ya, dan nasihat Luqman kepada anaknya, suruh dirikan sholat, jangan lupa sholat, ya. Kemudian dia berbuat baik, suruh buat baik, ya, dan dinasihatkan juga suruh, ya, melarang kalau ada kemungkaran, kejahatan. Wasbir ala ma asabak, dan bersabarlah oleh engkau atas apa yang telah menimpa ia akan engkau. Maknanya, kadang mencegah kemungkaran ini, ya, ramai orang tak senang, ramai orang marah. Jadi bersabarlah apa-apa yang ia menimpa disebabkan perbuatan kita, yang mencegah orang dari kemungkaran. Inna zalika min azmil umur, sesungguhnya itu daripada seteguk-teguk urusan, maknanya perkara yang diberatkan untuk dilakukan, ya. Lagi apa nasihat Luqman? Wala tusair khaddaka linnas, dan jangan engkau palingkan akan pipi engkau kepada manusia. Kalau kita berjalan, kita tak pandang, tak mengapa.
Ya, jadi jangan kita tunjukkan bila kita pandang kawan kita, saudara kita, nampak je kita palingkan muka. Itu salah. Tapi kalau kita tak terpandang, tak mengapa. Jangan sesekali kita palingkan muka. Itulah yang dinasihatkan anaknya oleh Luqman Al-Hakim. Sebab ia akan menjadi kebencian dan kemarahan manusia. Lagi wala tamshi fil ardi maraha. Dan jangan engkau berjalan di bumi keadaan sombong. Kita biasa kata orang kita lah, kita bersopan. Orang Malaysia ni memang bersopan, tapi bila di jalan raya dia tak reti sopan. Dan di luar dia kebiasaan dia boleh sabar, tapi bila di jalan raya dia tidak boleh sabar. Kalau salah sikit orang depan akan dimaki-maki, jadi sumpah-sumpah. Jadi itu namanya dikatakan sebagai sombong. Jadi kena banyak sabar. Kita kat jalan raya ni kena banyak sabar. Begitu juga yang berjalan di bumi ini dalam keadaan, jangan keadaan sombong. Allah tidak suka. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak suka akan tiap-tiap penyombong lagi megah diri. Jadi kalau Allah tak suka sifat sombong, tak suka megah diri, kita hindarkanlah daripada sifat itu. Lagi apa dinasihatkan anaknya? Waqsid fi masjika, dan sederhanakanlah oleh engkau pada perjalanan engkau. Maknanya sederhana. Sederhana ni kalau kita berkenderaan sekarang ni, maknanya had laju 120. Kita bawa 120 contohlah. 110 biasa highway. Jadi kalau kita bawa sampai melebihi yang melampau sampai 140, 160, ini mana tidak ada kesederhanaan dalam berjalan di bumi. Jadi kita kena sederhana. Kalau berjalan kaki, kita jangan berlagak, sombong. Jadi sederhana berjalan. Waqdud fi sautika, dan rendahkanlah oleh engkau. Dan rendahkanlah oleh engkau. Maknanya rendahkan di sini jangan suara tinggi. Min sautika, daripada suara engkau. Jangan bersuara tinggi. Biasa orang panas baran saja suara tinggi. Dinasihatkan jangan suka bersuara tinggi. Inna ankaral aswati, bahwasanya seburuk-buruk suara-suara. Mana di antara banyak-banyak suara yang buruk, la sautul hamir, sungguh suara keldai. Jadi kita tak ada keldai. Tapi orang yang memelihara keldai ni tahu suara keldai ni tak cantik, tak sedap didengar. Jadi dalam banyak-banyak binatang ni, Allah telah tunjukkan ada satu binatang, suara dia memang tak sedap suaranya. Itu dikatakan seburuk-buruk suara adalah suara keldai. Adakah kita nak sama dengan suara keldai? Jadi perangai meninggikan suara ni adalah perangai yang diibaratkan seperti suara keldai. Bukan disenangi orang, tak disenangi, tak disukai. Cuba burung dengan suara yang merdu. Orang suka. Sedapnya suara burung ni. Kan? Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya. Di mana ada lagi? Dah sampai 19. Okey. Ayat 20 pula.
Diteruskan ayat yang ke-20. Alam, adakah tidak? Tarau, adakah tidak kamu lihat? Tarau, kamu lihat. Annallaha, bahwasanya Allah, sakhara, telah menundukkan ia, lakum, bagi kamu, ma, akan apa yang, fis samawati, di langit-langit, wama, dan apa yang, fil ardi, di bumi. Wa asbagha, dan telah menyempurnakan ia, alaikum, atas kamu, ni'amahu, akan nikmatnya, zahiratan, yang zahir, wa batinatan, dan yang batin. Wa minan nas, dan di antara manusia, man, ada orang yang, yujadilu, ia membantah, billahi, tentang Allah, bi ghairi, dengan tanpa, ilmin, ilmu, wala hudan, dan tidak petunjuk, wala, dan tidak ada, kitab munir, kitab yang menerangkan. Ayat 21. Wa iza, dan apabila, qila, telah dikatakan ia, lahum, kepada mereka, ittabi'u, ikutlah olehmu, ma, akan apa yang, anzala, telah menurunkan ia, Allahu, oleh Allah, qalu, telah berkata mereka, bal, bahkan, nattabi'u, kami mengikut, ma, akan apa yang, wajadna, telah kami dapati, alaihi, atasnya, aba'ana, bapa-bapa kami,
Awalau dan adakah jikalau dan adakah jikalau kana adalah ia syaitanu syaitan yad'uhum ia menyeru akan mereka ila kepada azab sa'ir neraka sa'ir. Dalam mereka tulis api yang menyala-nyala. Api yang menyala-nyala. SMA semula ayat yang ke-20. Alam adakah tidak tarau kamu lihat annallaha sahara lakum bahwasanya Allah telah memudahkan ia bagi kamu mafis samawati akan apa yang di langit-langit wa ma fil ardi dan apa yang di bumi. Allah telah memudahkan yang di langit seperti matahari, bulan, bintang-bintang, semua ia bermanfaat kepada kamu. Kehidupan ini sangat mengharapkan kepada adanya cahaya matahari dan adanya bulan dan juga bintang. Wa ma fil ardi dan apa yang di bumi, ya Allah telah memudahkan untuk kamu mengambil apa yang di bumi seperti buah-buahan dan sungai-sungai. Ya. Kamu boleh gunakan wadawab dan binatang-binatang. Ya. Kamu dapat pergunakan dia dan kamu boleh jadikan makanan untuk kamu. Wasbagha dan telah menjadikan ia alaikum dan telah menyempurnakan ia alaikum atas kamu nikmatu zahiratan, nikmat yang zahir. Nikmat yang zahir yang kita nampak. Contohnya rupa paras kita ini adalah nikmat. Ya. Kesempurnaan anggota badan kita tak ada cacat celanya, itu adalah nikmat zahir yang boleh dinampak, boleh kita nampak. Dan juga wabatinuh, dan juga yang batinnya, batinatun, dan juga yang batinnya. Yang batinnya maknanya yang ma'ruf, yang sendiri faham. Ya. Wa minan nas, dan di antara manusia asal ini ialah, asal usulnya ialah ayat ini kepada penduduk Mekah yang kafir. Dan di antara manusia mayujadilu fillah, ada orang yang membantah tentang Allah bighairi ilmin, dengan tanpa ilmu, wala hudan dan tidak ada petunjuk, wala kitabim munir dan tidak ada kitab yang menerangkan. Dia membantah Allah Ta'ala tapi tidak ada alasan, tak ada hujah. Ya. Mereka tidak punya ilmu dan mereka tidak ada petunjuk daripada Rasulnya dan mereka tidak ada kitab yang Allah turunkan kepadanya untuk sebagai keterangan atau bukti. Ini di antara manusia. Allah katakan, wa idza qila lahum, dan apabila telah dikatakan ia lahum kepada mereka,
Jadi orang-orang ini bila diajak kepada perkataan ittabi'u ma anzalallah, ikutlah olehmu apa yang telah menurunkan oleh Allah. Apa yang diturunkan oleh Allah iaitu Quran. Ikutlah Al-Quran. Dengarlah nasihat Al-Quran. Bila diajak kepada apa yang diturunkan Allah, qalu, telah berkata mereka, bal nattabi'u ma wajadna alai aba'ana. Bahkan kami mengikut akan apa yang telah kami dapati atasnya bapa-bapa kami. Jadi mereka berkeras. Mereka tidak mau mengikut jalan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia kata, cukuplah kami ikut apa yang kami dapati daripada nenek moyang kami. Itulah pegangan mereka. Ini ia dikatakan sebagai taklid aba. Taklid aba ni maknanya mengikut membabi buta, dengan tidak ada keterangan, tidak ada hujah. Apa yang dilakukan oleh moyang-moyang mereka menyembah berhala, mereka taklid buta kepada mereka. Ikut je lah. Dia tidak mau memikirkannya. Orang tuanya menyembah batu, dia pun ikutlah menyembah batu. Macam itulah panduan mereka. Taklid kepada moyang-moyang mereka. Sebab itu dalam Islam, perkataan taklid ini kita tidak boleh gunakan untuk tujuan menuntut ilmu. Contohnya tuan guru cakap itu, cakap ini, kita yakan je tapi tak ada dalil. Ini namanya taklid. Akhirnya kita beramal dengan amalan yang tuan guru tu cipta. Yang dicipta oleh tuan guru tu, kita beramal lah. Sedangkan amal-amal daripada Rasul, kita tidak hargai. Rasa dianggap tidak besar fadilatnya. Tapi apa yang dicipta oleh guru-guru mereka jadikan satu amalan, diketerangkan dia punya ganjarannya, pahalanya, kelebihannya begitu besar. Orang pun terpesona. Ini namanya taklid aba. Kita taklid kepada nenek moyang. Jadi istilah taklid ni senang. Kita ikut orang, apalagi hal itu berkaitan dengan ibadat, kita ikut orang tetapi orang itu tidak dapat mendatangkan dalilnya. Itu dikatakan sebagai taklid. Yang dibolehkan apa? Yang dibolehkan ialah ittiba. Ittiba ni ialah kita mengikut. Tapi mengikut yang ada dalil ataupun ada nas. Jadi orang yang kita ikut itu mengajarkan dalil-dalil daripada Al-Quran, dalil-dalil daripada hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ini namanya ittiba. Mengikut orang yang ada dalil, ittiba. Mengikut orang tak ada dalil, hanya cakap mereka saja, ini namanya taklid. Allah katakan, tempelak daripada Allah, awalau kana syaitanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Dan jikalau adalah ia syaitan, ia menyeru akan mereka kepada azab neraka sa'ir, kamu nak ikut juga? Atau kita bahasakan, walaupun syaitan tu mengajak supaya kamu masuk neraka, kamu nak ikut masuk neraka juga, tu maknanya salah.
Jadi dalam Islam ini yang dibolehkan ialah ittiba. Ittiba mana mengikut orang ada dalil. Bukan lawannya taklid. Taklid ia mengikut orang tak ada dalil. Jadi orang taklid ni ibarat sebagai kerbau yang dicocok hidung dan diletak rantai atau tali, dan kerbau ini pun mengikut je lah. Sebab hidung ni tempat yang lembut. Jadi kerbau tadi sudah diikat hidung dia, jadi tuannya senang nak tarik sana tarik sini, dia akan mengikut dia. Ini namanya taklid. Taklid buta, taklid murakkab. Jadi yang akhirnya kita punya amal tidak ada pahala di sisi Allah Ta'ala. Rugi kita. Baik, sambung lagi. Waman, dan barang siapa yuslim, ia menyerahkan wajahahu, akan wajahnya, bracket dirinya, ilallah, kepada Allah, wahwa, walhal ia, muhsinun, yang berbuat baik, maka sesungguhnya istamsaka, telah berpegang teguh ia, istamsaka, telah berpegang teguh ia, bil urwati, dengan tali, wusko, yang kukuh, wa ilallah, dan kepada Allah, akibatu, kesudahan, al-umur, akan segala urusan. Ayat 23. Waman, dan barang siapa kafara, telah kafir ia, fala yahzunka, maka jangan ia duka citakan, akan engkau. Dhamir tu ka, maka jangan ia duka citakan akan engkau. Kufruhu, oleh kekufurannya. Ayat 24. Numatiuhum, kami beri kesenangan akan mereka. Kami beri kesenangan akan mereka.
Nah, qalilan sedikit. Qalilan sedikit. Summa kemudian natarruhum kami paksa akan mereka. Natarruhum kami paksa akan mereka ila kepada azabin azab ghalis ila azabin ghalis kepada azab yang keras. Macam semula daripada ayat mana tadi? Ayat 22 Wa man yuslim wajhahu dan barang siapa ia menyerahkan akan wajahnya. Wajah ni maksudnya diri ya. Dirinya. Jadi barang siapa yang menyerahkan akan dirinya ila Allah kepada Allah. Wa wa musinun dan dia yang berbuat baik. Berbuat baik ni baik pada imannya. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Maka sesungguhnya telah berpegang teguh ia kepada engkau dengan tali yang kukuh. Mana siapa yang jadi orang Islam yang baik, dia artinya dia sudah berpegang teguh kepada tali yang kukuh di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innahu marji'uhum, kepada kami tempat kembali mereka. Fanunabbi'uhum, maka kami khabarkan kepada mereka bima amilu, dengan apa yang telah mengerjakan mereka. Innallaha alimun bizati sudur, sesungguhnya Allah amat mengetahui dengan yang mempunyai dada-dada. Yang dimasukkan mempunyai ada dada tu maksudnya hati ya. Tapi disebut dengan makna dada ya. Numattihum, kami beri kesenangan akan mereka sedikit. Maksudnya di dunia ya Allah bagi dia kesenangan, tapi kufur hidupnya, mengingkari Allah dan Rasul, mengkufuri Allah dan mengingkari ajaran Rasul. Tak apa, ya bersenang-senanglah sedikit ya di dunia ini. Summa natarruhum, kemudian kami paksa akan mereka ila azabin ghalis, kepada azab yang keras. Jadi akhirat nanti Allah akan paksa dia untuk masuk dalam neraka Allah. Itulah azab yang paling keras. Di dunia tak ada siapa nak halang segala kejahatan mereka. Jadi diingatkan bahawa hari yang dikatakan hari pembalasan itu buat orang yang kafir adalah neraka yang sifatnya azabin ghalis, azab yang keras. Itulah neraka Allah Ta'ala. Sebab itu terkadang
Ya, kita lihat mereka yang tidak melaksanakan kewajipan-kewajipan kepada Allah, nampak macam senang ya. Ya. Itu yang kita nampak zahirnya ya. Tapi hakikatnya Allah nak memberikan ya, dunianya buat dia. Apa yang dia idamkan tu semua dapat, semua diperoleh. Ini semuanya dikatakan sebagai ya Allah ya saja nak menguji. Itu dikatakan ya, kami beri kesenangan akan mereka sedikit di dunia ini dibandingkan dengan yang dipaksa di akhirat. Lagi sambung. Walain, dan demi jika sahal taum telah engkau tanya akan mereka, man siapakah, khalaqa telah menciptakan ia, as-samawati akan langit-langit, wal ardo dan bumi, layakulunna nescaya mereka mesti berkata, Allahu Allah. Kul, katakanlah oleh engkau, alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Bal, bahkan, aksaruhum, kebanyakan mereka, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Baik, sama semula ya. Walain sa'altahu man khalaqas samawati wal ardh, kepada manusia-manusia yang mengkufuri Allah Ta'ala, ya, pahamilah ya, soalan ini. Dan demi jika engkau tanya akan mereka yang Muhammad, kepada mereka yang kafir, siapakah yang telah menciptakan langit-langit dan bumi? Layakulunna Allah, nescaya mereka mesti berkata Allah. Ya, jadi orang-orang yang kafir ini, yang bukan Islam, sebenarnya tahu. Bila ditanya siapa jadikan langit dan bumi, dia kata Allah, Tuhan Allah. Bahasa orang Malaysia, Tuhan Allah ya. Dan berbagai lagi lah, tapi menunjukkan kepada Allah. Kemudian ya, kul ya, kalau sudah mereka mengatakan Allah, jawabnya alhamdulillah ya, alhamdulillah, betul, bagus apa yang kamu jawab itu, memang betul. Bal aksaruhum la ya'lamun, bahkan kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui. Tapi kebanyakan mereka tidak mengetahui, tidak ada ilmu ya, betul Allah yang menjadikan langit dan bumi ya, tapi ya, kamu sekutukan dia ya, nak menunjukkan kamu dia tak betul lagi ya. Jadi kena berbetulkan akidah kamu. Baik ya, kita hentikan sampai ayat 25 dulu, dan kita punya pelajaran sorof kita tangguhkan, dan kuliah ini kita juga tangguhkan dulu sehingga hari raya, dan ya nanti dah ya, selesai berhari raya ya, kita sambung baliklah dan akan dimaklumkan kembali ya. Jadi alhamdulillah dapat hadir hari ini. Mudah-mudahan Allah memberi manfaat kepada
ya, pelajaran yang kita lalui tadi. Dan kita sudahi dengan ucapan sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin